Bekkunore juju, no hode no hode hobangor ei manuccho bisoy, hissu hobar no sang, hintu mojburot hoi pangor amare je bipodot pele jeye ei manuccho. Senette ole totte ole hoi pangor. Video yo no banelung. Ami call gorleyo receive no gore, message gorleyo reply no de, senette baddho ole video bana porer. Video bo ta dun lumegoi para. Ei manuccho je hi guri jeye, tomare ta detail ani hodong. Adon ole mileyo, gabur mileuniyo sinon ubon si. Ei morotte je etto mile loi iye gore, honon milere pagot pele pele side gorai, sette bon lok, ei mile, ei morotto judi tomar loi hoda hole direct block guri deba. Te ole already mok loye, ta mokko ole Assamottun, te ole Arunachal Dumpadarottun. Tar guro ekko age, ekkunu ta mokkore sari, sara sari onon, ta mokkore pele ecche Bangalore, sidu gorot pele ecche Bangalore age te, Bangalore ene ama roomot porong oyede ole, ei ibot Agosto majot porong oyegi, Agosto majot porong onegi je ama loge elo, ei thakke thakke ei majcho January, December majchottun duri ek maj song te je doganottun bagi bagi guri ration heye. Rationo tengagun no debade deyede ekkunu ami bipodot pocche, dogano malikko amare docche tengagun ami bile didong. Sikkun tenga ami huttun dibong? Mo bonnoyo hono ham no gorer, ami tin bhei bone. Bana mui ham gorongor ar mo bebo do gele majcho 8 tarigottun duri te ham gorette te. Te do bana 7,000, 8,000 tenga duri pebo guri don ole. Te mo bonnoyo hono ham no gorer, te se 12,000 tenga ami huttun di dibong tara tenga? Tara je amare ek tengao di no jan. Puro thik se jempai heyondi, heya tengagun ekkuyo di no jan. Se tengagun ami hingiri dibong, hono amare bipodot pelle, tengagun judi no di bile ama ugure bekkani, ek no bile tare ani dongoi, nole bile tengagun di didong. Te ami tare huttun anibongoi ekkunu, te nahi ami call gorle receive gorer, nahi message gorle reply der, hissu hobor patta nei. Ekkunu ami tare police complaint degoi, police complaint dinegoi tare iye gotton, police-une iye gotton, sadon, hudu age, hudu hi iye gotton, totto lodon, polle hintu direct side dhora polle, te deyede ole ta loge aro ekko mile elo, te ama Agosto majot porong egi, di maj oi ai adamottun ekko mile dakke. Tar mok age aro ekko judo mile dakke de, sibe loi ole te hoda hadi girlfriend gurinei. Se milebore dagi dugai, se milebo di maj oyegi, ei dojone ekko sutte deyon. Ami duty jede pije tara roomot elak, ami do duty jeyegoi, se pije tara deyon, ami bele ene sei de manuchun hono jon nei gorot. Call gorleyo receive no gore, message gurinei mui message gocchong, message gurinei te olode te bile ta mokkore ariye, ta mokkore bile togar, dimak harap guri no didung, te bile ojoro dimak harap guri age. Te ta mokkore bile togar loi ariye, edo bilon song ebo ta mokkore no pai nahi. Te gayeb oyede 2 tarigot, January majcho 2 tarigot gayeb oyede. Ecche ole sombar, ecche ole January 6 tarik. Sedok din ole ebo ta mokkore no payo nahi. Te roomottun hitte deyo sone, te olode te bile roomottun no dai, te bile ta mokkore toga jede. Hintu ebo no ejegoi. Tamil Nadu bile jiyede, manyettun hoda sunno, manye hodon amare. Senette Tamil Nadu hadu jeye, siguno du ekkena ei video bo jene tene lumi dogoi. Tumi tarare ragele ekke bipodot puriba. Tare jigun ragebak, siguno thanat puribakkoi, te teyo puribogoi. Poran bajibar ole ei manuchchore tumi no rageyo. Ei manuccho ole duniyar pagara, bana amare bipodot pele no jai. Hara hiline obile tar somajjettun obile hukkun tenga udo lolai jeye ek tengao no de. Sigunor do hissu noi, sigune do je tara hono bipodot no poron. Ami idu ikkunu bipodot pollonge, ama rumo manuj te deye ikkunu tar ole extra rejono tenga, se tengan ami huttun di dibo? Te amare tenga no de gurinei. Ikkunu amare docchon, ami bile ama roommate, ami te bile honne ebo, manuchchore ani didongoi, nole bile tenga didong, nole bipodot puribo. Te ikkunu ami hi guribong, ami hono gorot nei, ami agede baire ham gora ecche, ami maje pede bole 15,000. Maje 15,000 pei tare je 12,000 di dile, ami hi hebong, hi hebong, rumo bhara di hebong, hana horsa di hebong, ama nijo personal age. Te tara tengaun di dibong nahi ama iyegun dibong? Ami hi iyot tarare tenga hami de ecche nahi? Senette bekkunore request gorongotte, Ei manuchchore hono jone no rageyo, ekkenayo rini no seba. Hodani lo bulot, hodani hintu puro direct, te no dokke norom norom guri hoi, hintu te bidire bidire se eto harami osot. Direct tengayo udor no diba, sahajjo no guriba ei manuccho, duniyar osot. Jibe sahajjo gore sibe direct bipodot puribo de. Tare room no patte, sip purine amar jo ristedi adele amar hutto bile oi. Siyen babine sip purine ami tare thoye amar roomot, seredi te amare bipodot pele gelo gode, ami je tare hi gocche, te amare bipodot pele gelo de. Ekkunu tare judi jot te hudu age, ek noi mujungot ok, ami toge toge pele hintu direct jot lab pei sot sej gorim mui. Mui no dorim. Mui polle polle hobar lungun, direct mui mo muan mui degene hongotte. Tare honna hudu dekke nahi more hoyo. Manjottun sunnong mui, Tamil Nadu bile jebo, Tamil Nadut jeye nahi, Tamil Nadut ha du agegoi. Ekkena video bo tara idu lume dogoi, share guri do ei manuchchore. Aro manjore bipodot no pelai para, ami jingiri bipodot pocche. Singiri bipodot no pori, no poron tara hono jone. Aro mile lok, hoikko mile loi honon mile loi hoda hoi je. Se milegunore te ekkena hodong, ei morotto loi poran baji thele o hodat jalot no bajiba. Te already mok loye, tar guro ekko age, ta mokko Assamottun, aro ekko loi tule mile anye, sibe ta mok noi, se manyo mok. Aniyo nai ama roomot thoyegi di majsong. Te sibe loi aro sur gurinei deyon, Tamil Nadu jeyonne bile. Tamil Nadu jeyon aro mui hobor no pang, hintu sunnong jeyon bile. Ar jeyon hoyon jekke jeyonne obode ai. Sette aro bile sunnong ekka ekka honon mile loi bile hoda hoi. Senette akke duri hodongotte ei morotto loi hoda no hoyo, ibe ole duniyar faltu osot. Ek nombor mile pagol, bana se loi milebo, loi tule milebore anne debe sibe noi. Se agedi Mizoram hulle mile, buro mile ani ani thoyedi ta loge. Buro gurinei tham, se milebo buro, bey dokke, bey dokke hole saje. Te se buro milebore ani ani thoye. Ikkunu ta mokkore se milebore aninei ekkena hoyek din jureye aro start oye bile honon mile loi hoda. Sette bon lok ei morotto jalot hono jone no bajiba, ibe ole bana milegunore sej guribar nange agede. Toma gomotte hodongotte ei morotto bagot hono jone no guriba. Video bo ekkena share guri do, ta idu lumego para, te je amare bipodot pele jeye ar singiri hono jone bipodot no porona para, tare police-e thoadon, ha loge age, siguniyo bipodot puribak, senette akke duri hodongor. Honna thoye tare roomottun nigile do, hono jone no toyo sidu. Te indittun Bangalore-ottun hukkun tenga iye guri jeye, tare ekkunu police-une thogadon, police-une pele se. Indi ele do direct jari nw paribo ar.